Техникон къуылымпыдзинӕдтӕй хатыр курӕм. Дарддӕр хабӕрттӕ кӕсӕм. Дзӕуджыхъӕуы ӕртынӕстӕм скъолайы ахуырдзаутӕн сарӕзтой цымыдисаг балц Куырттаты коммӕ. Мадзалӕн равзӕрстой сӕрмагонд маршрут. Ацы балц у национ туроператор Иристон Travel. Нӕ республикӕйы райрӕзты агентад, стӕй Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады ӕмгуыстады фӕллойы. Ахӕм хуызы йе рыгон бонтӕ ӕрымысыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Экскурсийы райдиан хӕдтулгӕ рог цыдӕй рабалц кодта горӕтӕй. Балц канд хиирхӕфсӕн мадзал нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕн фӕндагыл кодтой Цӕгат Ирыстоны истори ӕмӕ географиимӕ баст цымыдисаг хабӕрттӕ. Кӕд экскурси зонадон нысанимӕ арӕзт ӕрцыд ӕмӕ кӕд Куырттаты коммӕ фӕндаг цыбыр нӕу, уӕддӕр сывӕллӕттӕн сӕ цӕсгӕмттӕй мидбылхудт иу уысммӕ дӕр нӕ фесӕфт. Сӕ зӕрдӕйы уаг уыд хъӕлдзӕг, уӕдӕ сӕ цӕстыты дӕр цӕхӕртӕ калдтой. Огромное количество положительной энергии. Тынг бирӕ ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ нӕм сӕвзӕрд балцы рӕстӕг. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ Ирыстонӕй рӕсугъддӕр хӕхтӕ никуы ис. Уӕлдай тынгдӕр та нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд алыхуызон бынӕтты кӕй уыдыстӕм, уый. Дойаты Луизӕ ацы фӕндагыл иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ цыд. Хуымӕтӕджы нӕ, у фӕлтӕрджын экскурситӕ аразӕг. Йӕ цымыдисаг радзуринӕгтӕй алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр ссары фӕндаг. Ацы хатт дӕр та афтӕ. Сӕ размӕ цыдӕриддӕр ӕмбӕлд суанг къутӕрты онг, алцӕй тыххӕй дӕр дзырдта. Фидарӕй йӕ уырны нӕ республикӕйы сывӕллӕтты ӕмӕ фӕсивӕдон туризмы ног цард бауадзынӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр кӕй ис. Сывӕллӕттӕн, уӕлдайдӕр та горӕтаг сабитӕн хӕхбӕсты ӕрдзы хъӕбысы пайдаимӕ сӕ рӕстӕг арвитын уӕлдай ӕхсызгондзинад ӕмӕ удӕнцой хӕссы. Уӕдӕ сын хӕххон уӕлдӕф се уӕнгты ног тыхтӕ бауадздзӕн, сӕ зондыл зонд ӕфтдзӕн, уый дӕр дызӕрдыггаг нӕу. Все больше и больше детей, школьников обращаются. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хӕхбӕсты алы къуым басгарыны курдиаттӕ нӕм кӕнынц фылдӕрӕй-фылдӕр. Уый скъоладзаутӕй. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ туризмы рӕзт у скъолайы уӕлӕмхасӕн ахуырады вазыгджындӕр хӕйттӕй иу. Туризм ӕрмӕст спорт нӕу, ахӕм хуызы хъӕздыг кӕны уд дӕр. Ӕрдзы хъӕбысы сывӕллӕттӕ базонгӕ вӕййынц нӕ фыдӕлты цард ӕмӕ историимӕ. Скъоладзаутӕн сӕ алы къахдзӕфмӕ дӕр хистӕртӕ лӕмбынӕг кастысты, алырдыгӕй дӕр хъуыстой фӕдзӕхстытӕ хӕхбӕсты хидарыны фӕткимӕ. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахсджиаг у, уымӕн ӕмӕ ацы балцы рӕстӕг кувӕндӕтты дӕр уыдысты. Мадзал саразджыты къухы бафтыд сывӕллӕттӕн иу бонмӕ Куырттаты комы цымыдисагдӕр бынӕттӕ ӕмӕ историон цыртдзӕвӕнтӕ равдисын. Сӕ фӕндаг акодтой кӕнгӕ ӕхсӕрдзӕныл. Республикӕйы цӕрджытӕй йӕ чи нӕ федта, ахӕм нӕ разындзӕн. Мадзал аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы балцыл ӕвӕрд ис егъау хъомыладон хӕстӕ. Сабиты зӕрдӕты райгуыры сӕ фыдыуӕзӕгмӕ уарзондзинад, уыцы ӕнкъарӕн рахӕссынц сӕ сывӕллонӕй фӕстӕмӕ. Уый ӕмбарынц, балц чи сарӕзта, уыдон дӕр, национ туроператор Иристон Тревел-ы кусджытӕ. Балцӕн сӕрмагонд планыл та бакуыстой республикӕйы райрӕзты агентад ӕмӕ ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады. Уыцы ӕмгуыстад сын фыццаг нӕу. Ӕрӕджы ахӕм хуызы балц кодтой цыппӕрӕм гимназы сывӕллӕттимӕ. Наша цель – развивать туристическое направление на территории республики. Нӕ сӕйраг нысан у Цӕгат Ирыстоны туризмы рӕзтыл бакусын. Нӕ республикӕйы райрӕзты агентадимӕ ӕмгуыстады фӕлгӕты нӕ бафтӕндыд сывӕллӕттӕн экскурсион программӕтӕ аразын. Куыд раиртӕстам, афтӕмӕй нӕ республикӕйы сывӕллӕттӕн сӕ 70% нӕдӕр хӕхбӕсты нӕ уыдысты, нӕдӕр нӕ истори зонынц. Мах уыцы хъуыддаг сраст кӕныныл архайӕм. Сывӕллӕттӕ сӕ бон куыд арвыстой, уый сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Хӕхбӕстӕй сӕ сӕ къах быдырмӕ хӕсгӕ дӕр нал кодта. Ахӕм ӕхсызгон ӕнкъарӕнты фӕстӕ партӕты уӕлхъус ӕрбадынмӕ дӕр разӕнгарддӕр вӕййынц. Радон балцмӕ ныр сӕ хызынтӕ цӕттӕйӕ дарынц. Гӕззаты Зӕринӕ, Плиты Хетӕг, Козаты Зауыр, Ирыстон хабӕртты.